Halo, assalamualaikum semua kawan-kawan, telur-telur para peternak rumahan ayam kampung. Hari ini kita akan coba menimbang ayam kita yang kemarin. Ada ayam Yudhistira, ayam KUB, ayam Larmot. Nah, ini penampakannya. Alhamdulillah, untuk kali ini tidak ada yang saya temui kanibal seperti yang KUB 2 kemarin. Ini banyak yang bulunya masih utuh tanpa ada yang dipatuki oleh teman yang lain. Jadi ayam ini bukan termasuk kategori ayam yang kanibal. Nah, ini yang besar ini usia sekitar 1 bulan 3 mingguan. Yang betina ini yang duduk. Nah, kemudian yang di bawahnya lagi perbedaannya hanya 1 minggu, kecuali yang kecil perbedaannya kisaran 3 minggu yang kecil. Jadi ini sudah 1 bulan 2 minggu yang ini. Nah, nanti kita coba kita timbang berapa hasilnya. Nanti kita timbang dengan timbangan gantung. Kita siapkan nanti berapa berat ayam-ayam ini nanti di usia menginjak usia 2 bulan. Ini belum saya kasih makan. Ini posisi siang hari. Ini belum saya kasih makan. Nanti setelah saya timbang itu saya kasih makan. Nah, ini ya ayam-ayamnya, posisi dari atas, dari sampingnya. Ini yang betina yang besar ini. Oke, kita timbang teman-teman yang baru gabung, bisa subscribe channel ini. Mungkin bisa sedikit memberikan informasi atau wawasan dari dunia ternak ayam kampung. Ini nanti yang betina beratnya berapa nanti kita coba. Oke, kita taruh di sini ya nanti. Ini ayamnya. Oke kawan, timbangan sudah kita siapkan di sini timbangannya. Nanti kita ambil satu persatu dari ayam ini. Nah, ini teman kita ambil yang betina, berapa beratnya. Nah, beratnya sudah di setengah kilo, 0,5. Ini penampakan ayamnya. Nah, ini 0,5 ya. Nah, ini tadi ayamnya beratnya 0,5 kg, setengah kilo. Ini betina usia 1 bulan 3 mingguan. Ini makan cuma dedak sama 511. Nanti kita ambil lagi. Nah, ini kita ambil lagi yang betina-betina dulu, kemudian nanti yang jantan usia yang lebih muda. Ini yang kedua, betina juga, beratnya masih sama, kisaran 0,5 kg atau setengah kiloan. Nah, ini penampakannya. Kita lanjut yang kedua, yang ketiga 0,52. Ini ayamnya. Jadi sudah kisaran 0,520, setengah kiloan.
usia 1 bulanan 0,369. Usia 1 bulan. Ini yang usia 1 bulan juga 350 kisaran gini. Kita sampel lagi yang usia 1 bulanan di 3 onan. Ini ayamnya 1 bulan 0325 mungkin. Nah ini kawan ya, tadi dengan pakan seadanya kita kasih pakan dedak dan 5-11. Alhamdulillah tidak mengecewakan banget. Di usia 1 bulan seran 2 minggu 3 minggu sudah setengah kilogram, setengah kilo lebih. Jadi 2 bulan insya Allah bisa kisaran 8-9 on, seperti yang kemarin dulu pernah saya buatkan video. Besarnya bisa 1 kilo di 2 bulan 1 minggu atau 2 minggu. Nah bisa keluar bobot 1 kilo tuh. Makanya ini kita dengan pakan seadanya, bukan seperti kemarin pakannya kebanyakan pakai 5-11. Ini pakan dedak, bahkan dedaknya 60% lebih, konsentratnya sisanya. Ini bisa tumbuh seperti ini, dan alhamdulillah tidak ada yang kanibal. Ini nanti akan kita seleksi menjadi indukan-indukan. Yang jantan kita buat pajak, kemudian yang betina kita buat indukan betinanya. Oke, cukup kawan ya. Ini perkembangan 1 minggu setelah kemarin belum kita timbang, dan ini tadi sudah kita timbang awal di usia 1 bulan 2 minggu sudah setengah kilogram, dan yang usia 1 bulan bisa kisaran tadi tembus 3,5 on, 35, 50, 330. Nah itu sebagai sampel saja, karena di sini usianya tidak sama, mungkin makanya kalah dari yang lebih tua. Oke, terima kasih kawan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.